online stream กัน ready กัน ready มั้งโอเคกันจันงin Zion Washington Mizo 7-day Adventist ก็รัน health seminar program ก็เราลองนูดเวกเจ้าหมู่น่ะ local ซงกัน welcome เจ้าจะตีรัวลินonline ละมาแต่กัน stream มา online ละมาจังมินเรา clear ตัวซงปอจีไปกัน book บอกเจ้านี่ตุนการช่วงเฮียนHriselna ทุจะรังกันซิร์ฮูดอนะเฮลายากัน nurse ในเต้นHriselna ทุจะป่วยหมอตักไม่แหละชาเดียว practical เดียวจันตินมินซิร์ปุยดอนะนี่จะไว้อาหุ่นตะกาจานินามินรันเตลปุยซงเตะอินจะไว้จงอ่ะลอมทูอามาสายก็สวยดูนี่เอาเลยกันโปรแกรมจันน่ะจงใจนะหุ่นกันมังพอตังอ่ะจะมีจอดชวน introduction เตะแหละทิลปอยหมอดังแต่กรอนสวยชุนจอมดอนนี่จันน่ะจงใจนะมีรอนในสักตัวรินปัสเซอร์รูปุยฟ้าไหนกันซ้อมไหมจงใจอย่างลัลปาปะเทียนจงนุงเบอร์มินมังไอตูใจนักขันเตรวมมันนะเรย์ตะกาจังจงใจนะเนี่ยนะบางเราว่ากันเราลันทินเตอัตักมิรอนรวยเทงตาลัลปากันทินลุงเบยเสนังเงียเฮริเซลนะทุจ่าปวนชวนหุ่นทักไม่ก็ขันเตตานมินบวชใส่สักตากฟังเฮียนกันลมเอ็มอินเนนะลมทูกันขิลเจนังจูมินมังไอตูปะเทียนนี่ยกันคริสเซลนามินไงปอยหมดสักเอ็มตูปะเทียนนี่อีทุเทียงเลยมาคริสเซลทุจ่าตั้มตักลัลปากันหมู่อีทุเปกอังอินใจนะจังเฮียนจอลกาหลวนะเฮโรบอลปอยหมดตักในตูกันนี่นะเฮียนของไอตะกินลัลปานังมินรวยตูเหล่านี้ละทุจ่าพวงชวกตูก็ขนาดนาร์สซงเตปอทราวเทียงเลยเมลัลปารันทวมละง่ายแค่ตัวซงเต้นนังมากันเรียนนักกันทราวนุนเละกันตักคริเซลนะอินไลจินนั่นแหละไอ้ทุนซอมดันเงียตักไม่เตะเทียมาตักคริเซลง่ายป่วยหมอตูกันเรานี่เวกเทนตูรินอิมัลสอมนะกันนนดีเลยกันหุ่นบุลมินจันสักตองาอัตโตเพียงลัลปาอิทราวเทียงเลยมินรวยชนซอมเซลตูรินมินไม่ตูลลิโซคริสตามิงเทียงเลยมินกันดีเลยอาเมนอาเมนกันรอไหมพาสเตอร์เอาเลย Apple TV ค่ะคงไอ้มินเราออนสักไทยชวนเรามองเวียวังจานี่นะ local com ซงเตหิปะเทียนจาระคริเซลนะท่ากันในเวกตัวรักกับใบเสียคริเซลนะท่าในโลเตคริเซลโลเตปอกันโลอมันนี่ปออันนี้เทียมาเราจะตุนการชูกันเสียเราตัวรังกัลตังเฮียนปะเทียนินมัลมินสอมเทวังตีกับใบเสียแล้วตอนนี้เอาเลย introduction นังเดียวเล็กินที่เฮียนทูหันหอนก็ดูว่าตุนการชูกันโปรแกรมตัวคู่หอนนะอันนี้ชูก็จุน nurse กันนี่เหรอวะ pastor กันเนี่ยมาเสคริเซลนะทุจ่าฮีปะเทียนทูเนนพอเฮียนมิลเวียวินกษเชียแต่ชวนนับบิกตะกินไอ้เฮโปรแกรมกันห้วยหดนะอามุนง่ายไม่พอฮีเบียกอินนั่นนี่อังินปะเทียนทูเนนพอมิลเอ็มมาบิกตะกิน 7-day Adventist ก็ชันเฮียนคริสเซลในกันง่ายพอยหมอเลยจัวแล้วนี่สังนี่แหละปริยัติกุมขานเฮอาร์ติเคิลเฮรอนชวกมาสับเปร่า U.S. News and World Report ที่World Report News ลาร์ตักไม่ยันนี่U.S. News and World Report ที่คริสเซลน่ะจงจ้างเต็น publish เวซีสังนี่แหละสอมปนิขานอัปเดตเลยสุดท้ายจนที่เฮียน article ทุบยาอันนั้นเสียกันนี่ in pictures 11 health habits that will help you live to 100ที่กุมซาเท่งดำแค่นี้ดูส่วนแห่งคริสเซลนะ habit จีนท่านสอมประคัดที่เราติเวโรที่อินฟุยนั่นนนเสียมันนี่กุมซาคริสเซลตะกัดดำแข็งดูส่องบ้านนี่พัดล็อกแตงกุมซาดำแข็งดูกันน้องแมมคริสเซลตะกินว่าหล่อมั่มเวกุมซาคริสเซลดำริงวดขานี่หรอวะคริสเซลตะกัดดำขานี่คริสเซลตะกัดกุมซาดำคริสเซลดูส่วนแห่งฮิติตูรันเตียdon't retire
retirement ที่น่ะต่อเราต้องพิจารณาตักสัตซอยเซลจูละ floss every day ที่แต่เนี่ยปนี้นะนี่ตินหันว่าหาเลยหาอินการะบอลหลอตังเตตีไฟคันนี้ตินเราป่วยหมอไม่นี่ move around อ๋อเจ็ดหันเจ็ดเวเดเล็กแต่ป่วยหมอสุดปฐุมนะเนี่ยกันสวยจุงปลีนะ eat fiber rich cereal for breakfast อ๋อ cereal fiber ตำcereal เฮานี่ตินไอทรินรอ breakfast ทีนี้จูกัน nurse เต้นไออินจุงจังเต้น nutrition เต้นมินละเสียร์ปุยดอนตุนการชุงเฮียนเอ็งอังเง่ fiber ตำเอ็งอังเง่ไออินฟรีเซลที่เต้นมินละเสียร์ปุยดอนวางอินข้าจูกระดาษเฉพาะตั้งอัดเต็มเบระดาร์การรุกตัลจู quality sleep จันตินตุยตะกะมุดหิลมั้งดาร์การรุกตัลอัดเต็มเบระนี่จูกันมุดหิลง่ายอัดชัดเพจนดาร์การสรีขัดทะเลสวลจวน consume whole foods not supplements อ๋อไอ้ดำดอยไอ้เจ้าไอ้คือเซลตักไอ้อิน whole foods คลายระแต่ไอ้ธรรมชาติขันเนี่ยจวน be less neurotic อันเดียที่ไอ้บวยลุตุกะreal root ทวิงเราเดี๋ยวว่าเจ็ดเร่งไม่แต่พวกอัจฉริยะจูวันทวอินตีทวินเวเดี๋ยวเล็กแต่ง่ายแต่จวนมักเดี๋ยวไม่ยินคริสเซลนะจุงจัง U.S. News and World Report เฮียนจูกุมซาดำเทนี่ดูจนให้เตียงฮิติโรอติอสอยอัปเรียดน่าจวนเงี้ยรอนสวยตากติจวนที่เฮียนรอนสวยตาเนี่ยปเรียดน่าจวน live like a 7-day Adventist อติโอ้กุมซาคริเซลตะกัดดำมีดูจวน 7-day Adventist นุนดานตุรินนุงโรอติตบไม่นี่จู U.S. มีปุยซงเนี่ยนะคันกุมซาดำเทนี่ดูจวนดานปริยัตินะจู 7-day Adventist อังินนุงรอดีอ๋อไอ้สานี่นะออนไลน์แล้วมันจะกำลังเราเคลียร์ตัวแต่อันนัวเราเอ็นเละแต่พอ 7-day Adventist นี่เรามิเราเอ็นสักตัวมิเราเคลียร์ตัวไปอมกระริงอ่ะ 7-day Adventist อินี่เราปอิน 7-day Adventist อังินอีอมอาชานี่จูเห็นฟังเนี่ยตีส่วน 7-day Adventist เขาใครนะคริสเซลนะจุงจ้างกันอินสิร์ตีร์ดานที่ U.S. News and World Report พอเห็นเขาคันเบสเสียกนี่เมียเรามาเสกุมซาคริเซลตะกัดดำแข็งดูจวน 7-day Adventist นังอินอมตูร์ติดขัดไหมจู่อัปเรียดนาเนี่ยติดจวนอัปกวนะ be a creature of habit อ๋อจีนท่านอัง schedule อังถอหุนถอไอหุนมุดหุนมุดปังไงตะกะ habit ในที่อัชชาจวน stay connected อ๋อ relationship in late นัชตักเนี่ยนะมีin zom com กันในข้าอัชชาbe conscientious อันเดียดำชันในตักเนี่ยมั่งเรียรู้มุมัลตักตุ่มเงตักเนี่ยดำค่ะคริสเซลนะตางเราป่วยหมอไม่ยันนี่เดียจู่คริสเซลนะด่านสมเลยประคัดกันหันสวยถั่วก็บิ๊กตะกินพาสตอร์กันยังอิน 7-day Adventist พาสตอร์กันยังอินการันโปรโมทลักดูจู่ 7-day Adventist เขาครันินคริสเซลนะทุกจากกันอินซิร์ตีร์ด่านที่คริสเซลนั้นอัชชัยไม่ยา USA เฮียน7-day Adventist แต่ฮีมินอลปุยอายินกุมสมอันดัมฟริเซลบิ๊กซอกเซลอันดัมเรย์ซอกกันทีนี่ดัมตะกี้นั้นมินเชียดด่านตัวจู่ 7-day Adventist เขาครันจนวอกซันเอลวะสบัดเนี่ยอินคอมทีเดียวงดทีนี่ทีนะมาเสกข้าเรานี่ไม่ลวะข้ามีเปียขันไลฟ์สไตล์อินซิร์ตีร์ตั้มตักแต่กันเนี่ยคริสเซลนะกันง่ายป่วยหมอไม่ยะจานี่นาเฮียนกัน health seminar บุลกันจันตากันทุบปุยตุนการชู้จอกันทุบปุยชู้ให้คริสเซลนั่นแหละนุนหลิมนะที่นี่ข้ามีทุบปุยมังคันทุบปุยครั้งกันเสียหัวดอนะที่ชวนนอตินเหล่าลักที่ชวนเหล่าละตูรินกังเงินดูเซวนี่อาจารย์ชูกัน nurse นั่นมินันเสียปุยยังอาจันติน nurse ปัตนีนัดเล่มเบรามินเสียปุยเซลังอ่ะที่ชวนอัตโตปะ quiz exam กันช่างเซลดอนนี่ quiz สังอินกันหุ่นกันในเซลังอ่ะมากมุชาชา top 3มากสร้างเบอร์ปัทุมค่ะลอมมันอินฮอนเซลดอนนี่ลอมมันปอดชาล้มขบไม่อะนักกินะกัน nurse Rebecca ค่ะก็จอดนังกันลอมมันดอนตัวแต่พออารมณ์ปุยดอนขบไม่ที่ค่ะมาสับเบรินwelcome นังเดี๋ยวเล็กินการันสวยเทนี่เซ่เอาเลยจานี่นะเฮียน presenter ปัตนิกันในดอนนะ nurse ปัตนิมาสะจอกจวน nurse Rebecca ลุรินปุยฟานาอย่างนี้งะที่จวนอันนี้นะ present หนัวnurse เท่า Lawrence ช่างเตะเนี่ยนะจังอินคริสเซลนะทุจกันง่ายถ้าชุนซอมบอกดอนนี่
มาสับเบอร์ตันกัน health seminar มินหอนสักตัวเละ presentation มาสับเบอร์มินในสักตัวริน nurse Rebecca ลรินปุยฟ้าไหนกันโซเมอันนี้ฮีเนี่ยกุดแบงอินเรา welcome อีละอัฐยทัยอินไอ้บัวใส่ช่วงอินอรุณกัลช่วงอินอันนี้ฮีกันหัน introduce เลยสวยยังอ่ะสังนี่เลยสมนิคัน Andrews University Michigan จังอิน BSN Bachelor of Science in Nursing อซิรซาวะที่ชวนคำคุมเวกคันNCLEX ภาษา RN อินนี่อิน hospital เฮลัยกันบุลล็อก White Oak Medical Center เฮียนถกจันงาลนี่ตัวน่าเฮียนเช่นขัดส่วนกันเรียดด่านตัวจู่ใจเทียมตีนกันเสีย part time traveling singer part time nurse สังเดียวเล็กินเอาหุ่นหิบวยไม่มาเสตั้มตะกี้นั่นเรียดเราใจลำมาเรียดเจ้าตาด่านเรียดเราจู่ nurse นี่อินบวยไม่ข้องอินไม่ค่ะเราอีวันไทยล็อกส่วนจ่อล็อกดูจะกันในกันหลอมมันในเขาค่ะเองตั้งเงี้ยหลอมมันนั้นโดนไทยโดนไม่ค่ะก็เราไม่เองเงี้ยหลอมมันไทยโดนค่ะกันใส่ซาจวนอาทางอันนั้นกัลเวเซียมุนะโมอันเรียดซาขับไปเรานี่เรามันกันเสียมนัวละจานี่นะเฮียจานี่นะจังจานินมีปฐุมตันเซลติค่ะกันเรียลดานนี่สุวางินกันเราจังอ่ะกันเราง่ายทัดทับกันกัน give เช่นขัดเตจูกัน topic อันเดียวเดียวเล็ก point เรามันเป็กชัวตุ่มแต่กันเนี่ยแต่คิดน่านาจานี่นะให้ก็ดอลลาร์รันใส่ตัวมั่วกัน nurse Lawrence รันใส่หุ่นจน exercise ลำพังรัน promote ตัวนะจะมีมิลเดียวเองก็อินักกันมาหมดตัวรัง exercise กันลากหุ่นกันมาหมดตัวรังทิลเตอมตัวนะ gift card เตปอมตัวนะนักกินdiabetes จุงจ้างกันเจอหุ่นแต่ blood pressure จุงจ้างกันเจอหุ่นแต่ก็ที่อ่างมิลตัวกันมาหมดตัวรังทิลค่ะกันหมดเจลตัวนี้ practical ตัวทิลลิ้วนี่กันเลยมั่วกันเป็กดูทีนะกันใส่ดูมันจะเจ้าแต่จวนจนนี่จานจนนี่ไตวายพอโปรแกรมอมโดนนะคะกันรำมันวายแข่งเพียกันลงไอ้ทักชัดจวนนี่ลมมันชัดตักอันนี้เพียจวนนี่กันแต่ชอบตอนนี้ติขัดเล่ไปกันใส่แบบก็จวนออนไลน์นะจังเราเทียร์ตู้เขาตาเห็นลมมันอมเวทให้โดนอันตีกันไงตัวแม่ที่นั่นนี่เจ้าตัวน่าเห็นเอง department ไงถอแม่อี hospital ถอนะครับมินสิลไทยล็อกกันกิจูตัวน่าตักส่วน women's health ก็ทอกะตัวน่าก็ทอน่าตักunit to labor and delivery อันนี้อาจารย์เห็น postpartum มาเต็ม rotate นี่คิดว่าพอคันเรียนเราเตจูถ้า orientation ค่ะกันในภาพบอกค่ะ women's and infancies ที่คันในท็อปตากันเนี่ยจน maternal child health specialty ก็ทอกแม็กโอเค thank you อันนี้ส่วนจารีน่าเฮียนมาสับเบอร์ตัน nurse Rebecca เฮียนมินซิร์ปุยตูร์อันนี้Hriselna จุงจางทุตักหมอกันตีทุตักตักนี่เรา myths อันตีอังฮี health myths ตีอังค่ะใจน่าเฮียนมาสับเบอร์ตันมินซิร์ปุยดอนนี่กุดแบงอินเราล้อมนั่นแหละกูอ๋อเลยอินสวายิงก็จะไปนอนเลยดูเจ้าว่าออนไลน์นั้นมินเราที่ดูแต่พอจะไปเวกุเลยใจน่าเฮียนเงี้ยก็เสียงที่ก็อินไงตัวคันmaternal child healthลำก็เสียรงดก็จวนอิน openingทศกตัวก็ไงตัวน่ะจวนอิน generalตักินกันจะไว้ attention hook ที่ก็ลักไถตัวรังเดียวข้าก็ไงตัว myth or fact ที่ข้าก็ไงตัวน่ะมาเราจู fact ก็รอนใส่จวนอินจันตั้งกันไงทักตัวแต่ข้าก็รอนใส่ลุดกว่าหลังที่ข้าก็ไงตัวเดียวฟัง myth ละมากันโฟกัสตัวนี้ใจน่ะจวน myth ที่จูที่นี่ตักหมอกันตีเรานี่เจ้าเราโม่จุดที่เด็กขึ้นน่ะให้ตาสไลด์รอนเตลเราตัวโม่จานนี้ก็ presentation ก็ได้แค่เราอันเช่นขัดจวนนี่กันอ้อยจวนเราเราติดเท้ากันริงจุดเจ้าเงี้ยติดจวนไม่ใช่เฮียนที่กันในหุ่นเฮียนลูกกันสุกจวนกันที่ตัวอากาศตัวเราตอบตีข้ากันริงกลัดไม่นี่แต่เรามิโซเขาเจ้าเฮียนบอกกันริงก็เราอินเดียมาเราจะหุ่นตั้งกันจินนะแต่พวกเฮียนริงตัวเห็นเราเท้ามิสอันนี้เท่านี้ค่ะเคยจูอันนี้เท่าเราไม่รู้ก็สุกจนกับที่ก็ต่อเรากันที่ไม่เทมาแต่มาเส้นไงตัวที่นี่ละกันเราสุกคนค่ะกันที่ในตัวนี้แต่กันเราสุกแต่ปอนี่เทียกันรู้กัลปุยวางแต่ปอคันนี้เทคงตั้มตะกัดจวนนี่มั่วขามีวางแค่ก็จวนนี่เมคานิซึมของเราเนี่ยจะ example อันนี้เสียค่ะมาสับเรื่องกันใส่ตัวกันลุดลังหันไปยังไม่ได้สอบจังสอบปังอาเปียกันเนี่ยมาสับเรื่องมาสับเรื่องflu shot
vaccine focus in flu shot a top mo to na chuanin flu shot kan don hianin then kha chuanin flu kan nei tu ranga hen an ngai chin ani tro a mi nga khan flu shot khan i ve tlat box ya flu shot kan ti chon flu min te anga chodin ngai cho ol ve via wang tro mi tlang pui tan chan maro chu flu shot kan nei hianin kan taksa te hei headaches mo lunat na te chills kan tia kan khur na te muscle aches taksa te ron zonga taksa te ron na a 10 page chuanin kan pangte hasa atle min low grade fever te kan nei china te chuan chiu na zona hetiang thil hi khatiang kan tor khan a flu kan nei wang ni lovin khan kha a side effects ania chuna tlang puin rei lote chawani tro chu wangin flu shot kan ti khanin a mechanism a flu an min va pe a damlo na min ron pek na chan kha khami flu shot kan tak sai na alo don na khan ni lo ti kha ma sabrani se okay chuan noya kan letter hi ate de ulaka karon char me nga tro flu shot kan nei pyang in kadam lo ji asia ti tok te point lo mai theya tro a chen khata chuanin atlang puin kar ni chung vel hi khami flu shot kha kan taksa immunity mo khami taksa flu kan lo infection khami flu kan lo mu pala kan taksa ina ator na tur khami kara khan in 2 weeks vel immunity ko khan thai tur khanin mo tong gron mang le zok ni cha alo fight back thai tur khanin kar ni vel kha kha kan taksana nga ngai bok ta te khina na tro pui kha voina flu shot lo la ta se na ti thot win hi thotan ni ta nila ya te lo dam lo ta se tro dam lo via win flu lo nei tak poni se a hun kha ala claim ni to kan ni chu wangin kha reason one ani thaya apan hi na pakhat karon sei do chei kuma zir te pon ani ta ti chuan 10 khatan chuanin taksa kan mission kan taksa dan hi ama khop me tro adang ve ka chu wangin a flu shot kha full taka ve respond lo te po chang chuan kan om thina ni chuan pakhat le ha tali sa tel lo chu flu te po hi tuna kan shat lang which influenza te mo ni ta influenza ab te om ta maro chu a season is there hianin strain dang hi om ve theita flu shot kan wala kha a strain a cover lo strain te po kha a chang chana lo om theini okay ka pakhat na ni se pani na okay khwa dur le ve tro ovin chu pon ka chwak do na ni chu sa to tho jing tho kha chon ni ka mun te chon so thala kan erang hian hetiang bo ro khi maryland cha chang kan tong chen tro mun chen khada pe chon hetiang chau te po hi ni ma na ni salu to ga sunscreen ka mo lo ti khangai to na om chin adikem in ban pharo ka ti chen phar ngam cha lo ve the han phar chin lok tengo so sunscreen ka mo chang lo lom ni om chang lo wa he ka mo wa ni sa lo wa poi lo ti kha ril ro kan ngai to chin tro ma se hi po hi mit ni a chan chu ni hianin UV mo ultraviolet radiation hi UVA ele UVB rays ani tro chu sunburn hi mi taksa ni kan in emre to ka kan han burn te khanin khami rays ho kha kan twar ti na khanita hemi ni sal al loklo lom hei chum te oma kan lo ti pon ni thema se khatiang UV rays kha chum khana dang phalo ni mo dai hlim tok chon om ma se ni sa kan om tho kha chanin sunscreen kan nei lo chang kan tak satana poi thei ti kha karon sei do ti chan recommendation a chanin SPF 30 or higher ti khani mo kan sunscreen block kan en khanin SPF an jak vek ta a thei chanin SPF somthum a china chunglam kha mana poi mo ti khani se kanon thala do na next mai kan lak ti lok nga sa to zo ta mo okay chana pathum na hei attention kan shanga attention kan shalo mai theile na tu zana chu letter hi galo thilian deu tho do ne anti perspirant mo deodorant kan man na hianin 10 khat chon heta kan deodorant kan man atang hianin nute ate akal thaya breast cancer siam thaini ti ring tok te kanom thina ni mo hei po hi myth ani ti kha karon sei do scientific study po an siam to khata tanga deodorant kan man awanga breast cancer a cause na to re kha chu research apa mo to rom lo ani mo okay chuan pang palina mo palina breakfast ka wangin I wait at lavik ton tlat ti rin na omem chen ka jinga breakfast ka to nga ti khan I lawing kom thaya ti ru te po ka om thai tro kan in diet plan chung sanga hianin ma se hei hi mit ani mo Cornell University study and na chanin they found that the non-breakfast crowd didn't overeat at lunch and dinner and they ate about 400 fewer calories a day amit anti na chan khan ran prove dan zo ka chang nge ti chanin breakfast I do khanin mo kar hey mani in thing ateng timeline in pek na khanin an lunch le dinner kha
breakfast e wang khanin kan schedule dana khana wadang thei ta ni tro chu an study mak ve de wan mu dana chuan breakfast e lo ho zo kha chu mak tak ve chu lunch le dinner a khanan va over eat lo wang zo khani ta he nge sei dom zia ti ber chu kanin diet chung changa hianin myth apoi mo kan shia da poi mo ni ti khani chen kha chuan breakfast nge na lo te po kan om theya breakfast e nge tur ti dan te po khoma khang te po kha taksa nia chen kha chu kan mu ma chen kha chu kan thau ma chen kha chu kan mutlai hei timeline ni nang lo ni kha chu karon sei du chan ber so khani ta hei poi mi thani mo chuan adot le a egg or egg yolks are bad for you tam takin hemi egg yolk achunga enge mi zo in egg yolk hi ai yolk ka takhi achung mo an ti mo he achung mo chu inside see the ni se kan lo va let mak vele egg yolk mo egg yolk hi a thalo bik takin tia soi hi atamani hei kan soi na chan chu chen kha chuanin fats mo saturated fats there unsaturated fats te kan soi ta amaro chu artui hi low calorie nia nutrients po atama ti chuan protein tan po acha em ani ti kha kan shian karinga chuan research an mu box enge ti chuanin vitamin D kan mu theina tur mo natural resource a hianin artui hi atela chu vitamin D jo kan shia tagin kan ha te chuan kan ro te mo kan bones like kan teeth tan development a poi mo em mai ani hemi karon seilua ka saidu pakha jok chu enge ti chuan artui a thalom kan ngai thlatia kan lung oi mai lo tum na tur khani chuang lo ni mo everything but in moderation ti khani da ma se artu ya thalo top ti ngai dan kha chu adik lo mit ni ti kha ron sai chuan hi everyone must drink 64 ounces of water every day 64 ounces to knowing exang en yang le how many cups eight cups ni mo pastor biak chona mi o tu in nge an Hriselna velans la pakhalan phwa kha Hriselna sai phain amani tai mo tui in teu ro ni tin no riat I lo Hrisel thei na ti khanan phwa ni mo no riat hi chu adik chu diga chan chu 4 to khami an range an sai ta maro chu tekhinna na pona lo va chuak taw la tro ni sa me in than lo zinga tui no li ka in to tu na no khat ka in lenga tlai chu no thum jo ka in thei do tia ngai tan tur khani lo ti khani ran sai dom zia chu 64 ka max number ni lo ti ani mo most people need about 4 to 6 cups of plain water mo plain water anti om zia chu tui top so for example take an a chang te water mo intake liquid intake om ta thil dang kan a chang po khanin kan tak sai na tui mo chi kha chu kan mu thei tho ni tro other beverages and food sources chuan te khina na kan Hriselna te an anglo ta then khat chuanin nat na nei mek te kan ni theya then khat tan chuanin kan water intake po kan limited tool na te po am tro kan inzat kan limited tool a then khat chu kan lo active ani thei sport lama kan lo tlan na sa ni phei chuanin khata po khanin kan tak sai na ma mo zat kha ai na tam thei ni ti khani se tro om zia chu 64 no riat ngai ni ti kan ngai to na kha zani na changin kan ti dang lama ngai ti khan yang okay ka zo che pe next akan ka lenga tunge kut ti ri mang le mi tiang at lek ri mang apisa ye ba na phar ngai mai ben a pomo kano palai ben ka tiri china ka pa hemin house ya ikut tang lian ang hemin ti china ten khatinan ngai dana chon hetia kan kut kan crack awang hianin arthritis kan nei phanin ti mo arthritis le kut kanin thlia ga tang eng ma correlation omlo ni ti kha study in aron sei zo kan hetia kut kan thlia arik na chante fun fact ange ti chuan an sei chu gas bubble ta mi kan ru cha ha mo gas bubble ma chu mi chu aron ri chuak zo kan ya arthritis to in nei pha don lo ni chu ten khat in stress awa khatia in lo ti chuan apui cheu ni chuan apoi mi lo ti kha study na zer ter zo kan ya okay next akan ka leang overcoming mental health conditions is just a matter of willpower mo mental health chung sang te po tun kar chunga hing kan zir chho do na apoi mo em ya mental health hi mo ru lam panga ru ha na te ru na dik te anei hot kan oma tun lai generation a phei chuan atam tol mai research kan en po in hei amit an ron sai ber chunge ti chuan then kha chuanin kan ru ha na te ru lam panga kan dam lo na te hi chu mani in ti pachangila mani ka kan overcome thailom ti ru put na kan nei top chuanin khami chau khanin a solve kan hi ti khani chun sai chu mo it's just a matter of willpower
กันรู้กันไงตัวนะไม่นี่ตีซองค่ะไงตัวนะแต่ชินมาเสียหิมิตนี่โมตั้มตะการชวนิน trauma จะหุ่นกัลตากันจงอาทิลฉลาดังกันโลต่อชินฟังเต genetics ลำปังปน influence ในเทียจนกัน injury จนกัน brain chemistry โมเฮ็ดยังเตพอฮีeffect เวกันนี่ชูวังอินก็อินติดปัจจังจุดยังไม่เขารู้ปุ่นนะจู่ไงเขารู้ตัว depressionไม่ที่ยังซองอินกันเราอินไงสักไทยเราที่ข้านี่จู่ว่าวันนี้กันใส่ดูชวนตั้มตักตันชวน therapy แต่กันมาโมดำโดยแต่มาโมอินให้มี mental health ที่กัน fight back ไทยซองกันนี่โอเคตัวเจ็บตัวให้มีเลยตัวดับปะคัดเจียมตัวโมโอเคเฮ้ interesting เลยเทีย public toilet seats carry infections and diseases myth อันที่น่าอินกันใส่ฟียงย่อไงจะติดชวน public toilet seat กันวัดชุดนอนเพียงอินะเช่นขัดจู่ squat เล็ดแต่กันน้ำดิ่งตัวได้งามเมียเรากันนอนชินนี่มาเสกกันไงตัวตักชวนนี่ถ้ามี toilet seat กันวัดชุดวางเรื่องว่าinfection กันหมู่ตัวไอชวนนี่ toilet กันว่ากันละซิงค์ละมาทิลกันว่าข่อยเตะกดซิลเมียเราว่าชวักแต่กันน้ำชินกันนั่นนอนเจ้าเนี่ยตัวเงี้ยเจ้าอันนี้เราเป็นกันหันที่หัวสักสาบนไฟนี่เวลกันน้อยกันดูต่อกัน dry ไม่กันกุดขัดยังค่ะ infection กายนะตัวจอกตัวนี้มั่ว toilet seat เจ้ากันบ่อยแล้ววินกันไงตัวไม่จวนนี่ our skin is intact มั่วกันตักสนุงลำค่ะ intact อันนี้ปารินเนี่ยขัดอินโลในเทียนี่เราจวนมาเสกกดซิลลำปังจอกค่ะป่วยมั่วเจ้าค่ะ research อันใส่ดูตัวนี้มั่ว you're more likely to pick up an infection or a disease from somewhere else in the bathroom other surfaces like the sinks counters and door handles can have nasty bacteria as well so hand washing มั่ว hand washing ฮีอะไรลำกันชัดดูจวนนี่ happy birthday ค่ะวุ้ยนี่สุดชัวร์ก็ละคำช่วงอ่ะค่ะนี่อินกดขันสิละไงนี่อาบิกตะเกงกันกดตีนัดช่วงให้กันสิละป่วยมั่วโอเคต่อไปละ reading in dim light is harmful to your eyes expand โลกของโอ้ยจะติดชวน light มั่วให้มีเองลุตุกโลกันเลขากันเชียร์เฮียนินกันมิดกัน health มั่วกันมิด health ตันป่วยไทยนี่อันนั้นใส่ดูเป็นจะ long term effects ค่ะนี่เฮ้ย99% ส่วนนี้กันโอ้ยกระริงโอ้ยกันน้องแม่ fact จากกันง่ายน้องแม่แต่เรากันเอาปันไล่เป็นจานฟอนคุยจวนให้ฟอนคุยตัวสู้อิมิตนางอิมิตทะลวงตีข้านี่จวนเช่นขัดินถ้าที่ยังจานที่มันเล็กข้ากันเอ็นเต็ดถูกฟอนสกรีนเต็มหมดกันรีดที่กันแชร์ชิมขันตัวกัน nearsightedness มีpresbyopia แต่กันที่จนกันมิดprescription นั่นตีดังหลังพาตีนะคะกันไงตัวนะคะนี่มาเส research อะไรอย่างตีส่วน permanent ตักส่วนนี้อิมิตติดเฉยๆแล้วมั่ว vision ติดเฉยๆแล้วมาเราชูกันเอ็นนะคะนี่กันมีแต่เราคำที่ยา eye strain eye fatigue กันก็จะอมที่มาเสกที่ยังมีหาก็จะ long term ในเราเนี่ยเราเตียอินมีดินจลาอินหมดจวนในเราชาเวลไม่ตัวมาเส nearsightedness อันที่พานี่มั่วอันที่กันมี nearsightedness ชูมัวอันไหนหมดที่ยาอันละหมดที่เราตัวla reading in dim light ก็จะน่า cause เรานี่ที่ค่ะนี่โอเคกัน review เราว่าฉันจะ quiz กันในตอนว่ากัน review จะเรียนเราจากนั่นเลยว่าข้าส่งคันนี้เสร็จแล้วนี่ก็ present ให้ชูนั่นตัวนั้นเรามา topic ทั้งก็ใส่เลยงะป่วยหมอเบอร์ชูเองให้มี myth ก็ represent ฉันป่วยหมอปะค่ะก็ใส่ดูตัวเองที่ชวนทิลกันเชียร์แต่เพียงมีแต่นั้นใส่เพียงมั่ว popular opinion พอเราไม่มาโน้ดีมาเซ่โอ้ยงานเวกตัวนี่เราที่ข้าการเบลด์มานี่ in online article ตั้มตักเตเชียร์ตัวออกมา research ที่ตั้มตักเตออกมา Harvard University อาเต้ Cornell อาเต้ตัวนักการเชียร์อังคาริน government organization อาเต้ CDC อาพอเห็นเชียร์ตัวตั้มตักอมตาใน Centers for Disease Control อ่ะมั่วมานี่นะให้ชูก็ว่า curious เว้ยก็ว่าไงเว้ยนั่งเงี้ยที่กันดูจน online เชียร์ตัวตั้มตักอมนี่มีนั่นใส่เพียงอดีตก็บ่ที่เราวินมานี่อินไงเวนิลาไงตัวชุนจอมใจหลังโอติค่ะการซ้อมดูบอกนี่ก็ลองไหม Miss Rebecca เราเรียนปุยฟ้าไหนกันลองไหมเอาเลยจานี่นะตานปันนี้นะ presentation Hriselna ทุจามินสิลตัวที่ Lawrence ช่างเตะอันนี้ฮีเมกาลายาอินเดียอภิยังอันนี้อินเดียดานะส่วนมินสิลดานะส่วน ATS กันที่ Adventist Training School อภิยังอันนี้แต่เมกาลายา State พูดเบลช่างเตะฟ้าป่าอันนี้ High School ฮี Canadian Public School อาซิร์ซาวะติดส่วน Atlanta Union College อัตังอินสังกัดกัวสมกัวปัสริคาน BSc Nursing อาซิร์ซาวะตัวน่าเฮียน University of Maryland Hospital Largo nurse อันนี้นะทอกแม่กันนี่ Lawrence ช่างเตะเรา welcome กันรอไหม
le ani hi arong kal chungin Mizo tongin ka soi chuak vek thei don lova chu wangin English in ka soinga ti chuan a soi zo atopa nurse tho pimaro parin Mizo in min khai khom sak don atini chu kan lawin buat sei lok thei nan tuna Lawrence sangte kan some Kalom the tuk. Kamizo he regular conversation he got the teya ma say presentation level he got the telo a strong telo. Most of my presentation will be in English, so I hope most people can understand English here. Okay, thank you very much. Most of us go about our day and we rarely think about getting the proper physical exercise. Physical exercise is very important to your body. Some of us already know the importance of physical exercise. Remember, knowing something and applying the knowledge is the key. So you have to know it and apply it also. During my presentation tonight, we will review the positive benefits of exercise. We will also learn how walking can be beneficial to you. So there's one video they're going to play. There's two videos tonight. The first video is on YouTube, and it's 10 benefits of exercise, and these are proven benefits of exercise that can help everyone. Okay, go ahead. While they're fixing it, during COVID, I thought about the exercise I was getting before COVID, and then I thought I need to exercise more because the benefits are so good and they've been so good to me. I exercise regularly, at least 3 times a week, very hard exercise. I run a lot, and I also hike a lot. And because I'm a nurse, I can schedule my time to do these things at different times. And why physical exercise is vital for a healthy brain and body. Physical fitness through exercise is one of the most common pieces of advice offered by medics across the planet. There are many benefits of exercise when done correctly. Some of the most common include improved blood flow, general body fitness, weight loss, and stress relief. This video seeks to focus on some of the direct benefits of exercise on the brain and the body. So, exercise and the brain. Well, according to an article published by the Harvard Health blog, exercise helps the brain both directly and indirectly. Physical activity reduces insulin resistance, inflammation, and stimulates the release of growth factors in the brain that affects the growth of new blood cells. These growth factors also encourage the abundance and survival of new blood cells, keeping the brain healthy. Indirectly, it improves brain activity, which also improves mood and sleep, and reduces stress and anxiety problems. So, physical exercise has been proven to have some of the following effects. Number 1, boost the memory. Studies conducted on the hippocampus among children, adults, and the elderly showed that the brain structure grew after aerobic exercise. The hippocampus is part of the brain that holds the memory and is therefore crucial for learning. Number 2, improve concentration. Exercise improves the ability to focus on one task, ignore distractions, and also hold and manipulate information. Aerobic exercise improves retention among students and therefore crucial for children, adults, and the elderly as well. Number 3, improve mental health. Physical exercise is a great mood enhancer. The feeling of elation experienced after exercise is real and should be used as an alternative stress reliever. A 2010 study conducted for 8 weeks showed a significant decrease in the amygdala after yoga and meditation.
The amygdala is part of the brain that is implicated in processing stress, fear, and anxiety. Number 4, slowing cognitive decline. Physical exercise delays the onset of mental wear and tear and dementia, especially among the elderly. It pays to exercise early in life to avoid mental illnesses that come with old age. A study published on the neurology suggested that women who are physically fit in their middle ages were 88% less likely to develop dementia than their peers who were only moderately fit. 5. Physical fitness and weight loss. A study published in the Indiana Journal of Endocrinology and Metabolism showed that an active exercise training program was ideal for reducing weight and improving physical fitness among obese children. The effects were possible even without a change in dietary composition. Number 6. Protection of the body against age-related decline. According to a study published in the Journal of Aging Research, it suggests that physical activity maintained throughout life is accompanied with a lower risk of developing chronic conditions such as cancer, diabetes, cardiovascular, and coronary heart diseases associated with chronological aging. Number 7. Improved heart and lung health. When done on a regular basis, physical activity, both moderately and intense, lowers the risk of developing coronary heart disease. Regular exercise strengthens the heart muscle and its ability to pump blood to the lungs and the rest of the body. The lungs automatically pick up the pace to keep up with the exercise and therefore become stronger as well. Number 8. It increases lean mass and strength. High-frequency training and low-frequency training both contribute to improvements in lean mass and strength in men and women. Strength training also helps alterations in metabolism, increase in bone density, reduce the risk of injury, and even rebuild lost muscle. The buildup of muscle is necessary for preventing a resting metabolic rate that causes obesity. High-frequency training and low-frequency training both contribute to improvements in lean mass and strength in both men and women. Number 9. Improved cholesterol levels. Regular physical activity and exercise are effective in lowering cholesterol levels in the blood and thus preventing the onset of coronary heart disease, heart attacks, and strokes. Clinicians recommend aerobic training or resistance training to ensure that healthy cholesterol levels are achieved. Number 10. Prevention and management of diabetes. Regular exercise can help delay or prevent the development of type 2 diabetes by 60%. Daily physical activity, aerobic training, or resistance training prevents sugar buildup in the blood. Insulin sensitivity increases and the body can take up glucose during and after activity. Any form of physical activity that helps the body burn calories, e.g. walking, cleaning, running, sports, is beneficial and should be included in daily routines. So in conclusion, daily physical activity and a variety of exercises have significant improvements on the brain and the body among children, adults, and the elderly. Therefore, it is important to include regular exercise in our daily routines to maintain a healthy body and also to prevent lifestyle diseases. Okay, so those are the 10 benefits of physical exercise because some people might not understand it in English. Maro Pari will say it in Mizo for me. So this will be in the quiz. So please remember, try to remember as many of those positive things, okay, for the quiz. So there is another video. We're going to talk, first I'm going to talk about it. Walking, everyone can walk. Just about everyone can walk, okay? And walking can be very beneficial, more beneficial than many people think, okay? So most of us have the physical ability to walk regularly. Walking regularly is a very good activity that many people do. Many of us live in Mizoram, or at least we visit there, and we have to walk to many places there. Some of the walking is very tough, up the hills, down the hills. Here in America, we can drive everywhere and only have to walk to our cars. We can order everything online, even groceries. So we don't
end up walking like we would in Mizoram. Even if you have a car in Mizoram, you have to park in the bottom of the hill and walk in the top many times. Okay, so we're not getting the amount of exercise you would if you were living in Mizoram. We understand that there are physical limitations that some people have. Not everyone is able to run, lift heavy weights, or do very hard exercises. The key is to do what exercise you can do and do it regularly. So there's going to be a video next on walking and the importance of it and how much you should do. So this is a very good video. Hey there, my friend. This is Dr. Anthony Balduzzi, founder here at the Fit Father Project and the Fit Mother Project. In today's video, I want to talk to you about the importance of walking for good health. There's a famous Greek physician by the name of Hippocrates. He's largely credited as being the father of modern medicine, and he has a very famous quote that says that walking is the best medicine. And it's literally taken me around 20 years of health and medical study to figure out why he said this. And now I believe it to be foundationally true. Walking is essential for good health. And we're going to go over some of the research-backed benefits of walking in this video, but I also want to talk about some of the bigger picture philosophy. But let's start with the actual benefits. The research is very clear. You take a 30-minute walk per day, your heart health is dramatically better because as you're walking, your heart is pumping in a nice, relaxed manner, circulating that oxygen-rich blood throughout all of your tissues. And we know that when your tissues are getting vital oxygen, vital nutrients, they stay younger, they stay healthier. It removes more metabolic waste. We have our blood circulation, but we also have these vessels in our body called lymphatic vessels that run near our blood vessels. And what lymph vessels do is they carry your immune system and they remove a lot of cellular junk and get it out of those tissues and recirculate it throughout the body. So walking gives you this heart benefit. It also boosts your immune system through those lymphatics. And also, a 30-minute walk can boost your metabolism for up to 12 hours afterwards. Crazy, right? So if your goal is to lose weight, you pair a healthy diet with some walking, and the research is very clear of this. You do a 30-minute walk per day with a healthy diet, you start losing weight. The weight falls off people. We've had members in our Fit Father and Fit Mother Project programs who literally lost 100 pounds without touching a dumbbell and not doing anything other than daily walking. It's that important when paired with a healthy diet. Walking can improve your metabolism. As we get older, especially for women, when estrogen levels decline, our bones become more brittle. Walking helps strengthen that. It's the perfect amount of mechanical load as we're shifting our weight, moving our feet. It helps strengthen our bones, obviously boosts our metabolism, but it's not just with this the physical skeletal structure. It also improves our memory and our attention. There is research from the University of Michigan that showed that when people took a walk, specifically in nature, they showed a 20% increase in attention and memory directly following the walk. And why is this? This kind of comes down to the philosophy component of this video. Us humans, when we are born, the first things that the first big challenge that we essentially have is learning how to walk. We start crawling, which gets our muscles stronger, and then eventually we start finding our balance, working our way up and walking. We are bipedal creatures, and we walk so that we can explore our environment and do things and find food and eat. And we have this ancestral, baked into our genes and our history, the need to walk. Gives us these health benefits, but also we're meant to walk outside where we came from. And when we get that sunshine for the vitamin D, when we're breathing that fresh air, it calms the nervous system down, improves our memory and our attention, the different colors. They actually call it like green walking or forest bathing. Basically, taking nature walks is phenomenally good for your health. This is real science, not just foo-foo stuff. We obviously have the immune boosting benefits of the lymphatic vessels, and this is one of my favorite benefits too. For those of us who want to lose weight and want to have healthy blood sugar, walking helps cut the blood sugar spike after eating. We are meant to do light walking after we have big meals. Let me explain why. When we eat food, oftentimes it has carbohydrate that gets broken down into glucose and fructose and the different kinds of sugars that raises our blood sugar. And normally we get this big spike after we eat a meal. Well, guess what walking does? It activates some of these glucose receptors in the muscles of our legs, and it sucks that blood sugar up. And there are some studies showing that walking can lead to up to a 40 to 50% decrease in the blood sugar response after a meal by walking.
So you want to lose weight, you want to have more energy, you want to avoid diabetes and improve your glycemic control, take a walk after your meals. Ideally, in a perfect world, after every single meal, but certainly after a big dinner meal. I think one of the best health habits I could recommend for you and your family is to take a 20-minute walk after you have a dinner meal. It's going to help shift your body into a rest and digest mode. It's going to help lower that blood sugar. It'll improve your overall health. So what do I suggest in terms of incorporating walking? Well, I believe there's two primary important times to walk. The first thing is, if you can, first thing in the morning. Our bodies are stiff from sleeping. We need to first off get up, rehydrate with some high quality water, with some pink Himalayan sea salt for some of these trace minerals our bodies needs. Then we hit the pavement, we go for a walk. We get outside, we get the sunshine on our skin for the vitamin D3. We get it in our eyes, which helps regulate our circadian rhythm. And we get our bodies moving, we get the circulation. We get the benefits of pumping those lymphatic vessels. So first thing in the morning, great time to walk. And then after your biggest meal is the second best time to walk. So personally, I walk first thing in the morning, and I also walk after dinner. I understand your schedule might be different. That might not be possible for you. Even just accumulating more steps throughout the day is great. Breaking up your sitting at your desk with some walking whenever you can is great. Accumulate walking, accumulate steps. I will say this though, to hit on the meal thing. The researchers did compare sometimes people taking a 45-minute walk in the middle of the day versus the benefits of walking specifically after a meal. And there's tremendous benefits to walking after a meal in terms of improving your blood sugar responses. So a lot of people right now are afraid of eating carbohydrates. A lot of people are going ketogenic diets because they don't want their blood sugars to spike. Well, guess what? We're not meant to eat food and then sit on our butts. We're meant to eat and then move. This is the foundational aspect of what it means to kind of be a human operating in this ambient environment that we're all in. We're built to walk, so walk more. And this is the kind of exercise you can do into your 80s and your 90s. You might not be able to do that intense circuit workout or the CrossFit or the P90X or whatever you do, but you can walk. And as you get older, your ability to walk becomes even more important. It becomes the quality of your life. So start walking now, especially if you sit a lot. And now, how do you incorporate walking with your workouts? Well, I think the perfect scenario is thinking of walking not as exercise, but as daily baseline movement. This is what is required by this body every single day. We need to move it in some capacity. Then doing 3 30-minute workouts per week, pulse throughout the week of higher intensity, is perfect for your health and fitness goals. It's what our program members on Fit Father Project and Fit Mother Project do. They pulse these higher intensity workouts in, they walk every single day, ideally after meals. And if you want help with some workouts, because obviously I think you got the walking thing figured out by now, scroll below in the description. Get our free workouts for fit moms, fit dads. We have women's and men's workouts. They take. That's good. Yeah. So I hope this presentation has helped you get more knowledge in the importance of regular exercise, getting regular exercise. And everyone is different here. Everyone has their tolerance level. But walking, most of us can do here. So it's good to walk every day. As he said, it's best to walk after you eat, even if it's breakfast or after dinner or something like that. That's the best time to walk. And it puts you at a less risk for having problems with diabetes, especially if it runs in your family. All right, Maro Pari, please. A little interpretation. Kan shit hiam vek chuang ka jing thaw ma se atlang puin ka han sei zoi zoi anga e tlem te in hei atlang puin ke ni chuan in mishing te e kal kwal vel te hi kan ma moti chu kan in sha kan ni hi ma sengin kal ta lem no khan kan ni kha kan mangral me chi ni chu te ro chang chuan in khami kha khanin inge kan athati chu kan sha kan kal lem no china ma sengin e taksa insoi zoi kha kan taksa hian ama mo emema shia ringo ta ti silawai chan shia ta kan ke mani in nitina kan ti nge khan e kan Hriselna tur cha bi kan wa hong ani chumo chanin khami video kan ena chang khanin tlem ka han soyanga exercise le walking a chatna aron soi hawa aron chat a chatna haw kha tlemin ka han khai khom lo ka nga
kan shut reng na mo kan memory kan shut reng theina kan thluak ka ti active awangin exercise khanin kan shut reng theina kha ati chakani chu ati chaka chuan kan ngai to na film kan man theina mo concentration thil ngai to na achang chuanin thil kan ngai to du te hianin kan ril ruwa alut theilo te kan ti te ro kan active talk lo wangte ni china chataka exercise kan lak chuanin thil film taka kan ngai to theina te le chataka kan ngai to theina te kha achan puya chuan kan ril ru Hriselna achan pui boka achan pakhata chuanin kan exercise hianin kan taksa alo ha ti mela kan han kal khan kan lo hlim ani chu kai kan thluaka khanin hormones chikhat endorphins and dia happy hormones ani chu chung chu heng thil lom kan ton ti a lo chawa lo in siam thin hi ni ta exercise kan han la khan kan taksa khan nuam ati chawa khami kan taksa in nuam han ti khang kan hormone happy hormones kamo endorphin kha tiang te kha aron release te chen ni chu kan thluak hian kha nuam ti na kha ron thlen ta exercise in lak don reng hian atira ka van pe lo tak kan ti poni me te ma se kan han ti dewa te ro minute nga minute som te khan an dia an nuam kan ti chho chan thin hi chang phei zonin kan kham lo vela ti le wat te kan chak thina te ro tuk te kha kan ngak le thina kha achen chu khang kan happy hormone kan exercise ina kan thluakin khang aron release awanga kan lo keimani a hlimna le khami nuam ti na kha aron thleng ani ta khang kha exercise kan lak regular chuan kha kan taksa aron insiam tamanga keimani a khanin hlimna na sa tak khamo ma ni po hlim ngui bur kan om theida om me po ngui bur te kan om hi khatiang ni lo khan kan lo hlim le zal don ani chu chuanin kan upat chauzelin kan hai hota thil kan theng hila thil kan ngai to tha thei lawa chuan kan thil chiar te pok achang chuanin kan concentration te a boya khang aging mo tar lampanga kan enge tlak niam na angkha khang te kha ati khot lai ve thai ani chu khatiang exercise kan lak regular nge chuanin kan thil shat reng na te kha lo re alo area chuan enge kan memory mo kan sha reng na chat me ba ga thil ngai to chwa theina te khamo khang tiang te zong te pokha exercise kan alo chan pui ve kan ni chu chuanin kan lung le kan chuap mo an na thona chan pui chen chu kan han kala kan taksa han lum chho khanin enge kan feel chin te ro kan thin te alo phude alo chak de khang hei kan thin khami kan heart alo kan kala kan taksa kan che na sat khanin engtin nge kan lung kha chan pui kan ti chuanin kan chut me hi chuanin ti hian kan lung khan a na tur ang kha chu a thok ve mo ba apama kan taksa ina ama mo thi sen kha chu alo englo ve thoma se a ha bi kan ni chu kan om me hian ma se khatianga keimani kan lo chet ve khan heta thisen kan lunga tanga thisen a ron pam chu akha kan timur le kan taksam hun shanga khan an lo dong thale zon chu an chet ve ka wang khan ti khan kan lo chan pui ani chu keimani khanin kan lunga kha kan lo chan pui le ta ni chu a ha dam theina le alo khatianga kan lo kal ve na kha chuan kan lo chet ve na kha chuan ni lungpo kha a ha le lutuk tur ang khanin azia ta chuan alo Hrisel ta zel ani chu kholte po hi man na sal lutuk chuanin ei a ha alo chiat ma ang khanin kan thotir ngor kan lo tran pui ve lo kha chuanin a Hrisel lo thei ani chu mo khatiang ang khan ani ta chuanin kan taksa kan rina na sa ta kan rina tam tak lin mas kan ti chani hei kan organ kan taksa kan ru te le kan thin khatiang zong ri na bak taksai na extra ri na alo nei khom thin na khamo kan tan Hrisel si lo khang kha alo pai theina khan alo chan pui chuan cholesterol sang lu tuk tur te po alo venga kan exercise chat mewa kan heart te alo Hrisel mew khut kan lung alo Hrisel mew khut chuan kan cholesterol level te po kha alo ti hniam don ta chuan ai poimo ve em chu da zunthum nei tan khanin kan sugar sang lu tuk tur kha alo kan exercise chat nge kha chuanin kan energy kha
kan taksa ina thlum tang tur kha kan ke manin kan lo workout kan lo thlan chwa ve kha chuanin khami nan khan kan lo mang tlavia thlum lu tuk tur thlum betlat tur anga kha alo paya kan blood sugar level te po kha apa ngain enge me ai kha chuanin alo level po alo thazok thin ani chu I think that's it. Yeah. Hey, mase kan zawai in I voile enge wak kha kan lo take care lo nga kan taksa Hriselna te nang lawa baka kan kumte ai nang lawa enge Mizoram ma janya soyang khanin Mizoram ma kan lo cheng deuh vek to ta Mizoram ma chang kan kalna sata a chukle chho kan kalna se emema motor ate kan chuang kle atlem zok ani chu ma se helaya chuanin kan in le motor le door in car ti vel bak hi kia kal lo kan nitlang pui to a shan pa in exercise hun kan in siam te ni lo chuanin khata khanin kha lifestyle kha athalo emema kan zawai tan kha thil Hrisel lo ania ke mani hianin khami henglama te chuanin Mizoram te ang ain neighborhood vela po hey are ruya azol nuama Mizoram ate chuanin wak du poin hun rem chang te zonangai ni chu tero mun zol thate khatiang ngai me lo henga chuanin mun zol tha sa fe ka kan oma chuwang chuanin keya kal kwal sham mo voili voinga te han kwalila kan nu te po hi he anti re tang thina dunlai chu an Hrisel chaudon kop me englo hey helai asoi ang khan cho kamal zing thoa le cho kamal wak ti kha kalau soi belle la ko nga ke kal kha chunia damdol chalut tu kan ta chu baka zinga chuanin hei zingkara kan wakala mun sing nuam tak kan huwa ni kan dong hal boga vitamin D ma te pon vitamin D englau atang kaina te ron sei kan hungala kan vunta kan taksatan chuan kan mitin khatiang thilmoi lu tukha kan han hungal kan hlim ngal ani chumo hlimna ka khamin han pe ngal taringot ta zinga tanga kan han kal khan kha ni lengin kan mut te kha ati chani chu kan hlima khang zingkar changa hlim taka kan om kha chuanin kan ni po kha hei a hlima ni chu chuan choi khama cho kan nei hianin kan thil ei reng hi enge thil thlum a thlum le hei thlum le prot khatiang sang thil thlum a hianin a in pai choi na se em minute a in siam chuang na se em ta khang kha choi khama kan thut me kha chuanin khang thlum song kha kan taksa kha na om ta me ta khang in zoi in ti khanin zun thlum te anga poni se a tisang chho zel theta chuan amaro chu choi khama te chakte wa kalangai lawa chakte wa khan kal hianin choi khama chuanin nom lo te po om ve the ma sengin apa ngai tok mo kan speed pa ngai tok khan kan kal bek chuanin khang thlum ke mania in om khom me tur kha energy a thang kan manga ti khanin kan mangrala khanin kan sugar level at in hiama kan lo Hrisel zok ani chu ni mai ka sai alo mom hle mai ei dong ale puyan paper non semanga in mingin lo ziak theu don nia paper a khan review na nang reng enge in lok pui da pakhatal in soi thayangem du karon zot chinang cheunga puma muana kan zot thuai teng zaina ngai thak zinga khan kan ngai tha tam em maya enge iril ro chambang thai ti zaina zir thar choi khama walk mo choi khama ke kal kha a thakop mai ti digestion tan te po than yang chu ei chu wang nia ui hi nei vero thania ui nei chu ni tin ui hi kan walk pui mo a thalu tu kai po choi khama ten kan walk pui ka ui hi pi moi pui te po hian an fa ten ui nei an di la ui an nei chia sen walk tam deu ngan ron Hrisel sot don ani a tha em pisang te rin chani nu engai zir zanina
มาเซ่เรานี่จวงเราดิหรออ๋ออ๋อออนไลน์จังเราง่ายแค่เต้นกันคอมเมนต์กันแค่ไทยเราไม่ไทยเนี่ยไม่ใช่ทีนไหนลายลุสูก็ชาเราวันที่ค่ะzir tak chuan chu tianga that lo viona ran pa om chuang lo ti kha mit ani chu helama apuro rema kan zot dei tiang enge zaina kan ngai thak zinga pakhat iril ro cham bang te omem acha ani top mai mi ok ole thì hiện paper khain lo dong ve kem in ming lo ziak ve ro in ming in zia lo chona thei lo nia ming in zia nge nga ya pen lo keng lo mo pencil kha kan nei ma te kan nei lo chuan mo ngoi ro in ming ziak phot ro ti hian kan ti mayang zanin chu azan khatna te ne in share hu nom lo takin ti hian ka ti don nia zona karon siam anga mo zani tan chuan min ongai thla ula paper khan in ming cheu ziak phot ula chuan pui hian khoi min khon sak le se ni mo zanin chu kanin ngai thiam deu nga pen ron keng lo po nak tuk lama te ron ken tum ula apoi to lo mai hun duain hun kan la tam dewa dar kwa kan pel to chu wangin ti hian kan ti mai anga zona ka ron siam zung nga ti hian lo chang to lo mai ro pe para khan in ming chau lo ziak ula zanin chu awan nei lom man hon don ming kan pot thuai mai ang zanin chu lom man hon tu in ron kal wang rimin lom man dorin pu kan ti mai ang ma se zirla in zirga apoi mo thau wangin question karon siam thau nga in ming kha lo ziak vek ula lo thep ula paper kha chan tlangwal pui hian khoin paper khamin lo khon sak don ne in ming kha lo ziak phot ro in ming in zia phot chan lom man dong thai zi ngain tel sa ani chu van chale mai okay zona karon siam ang zona karon siam hai chu in zia tur ni lovin a chang thei khan dingin in chang don nia hay chu kan riat renga tan tha ve mai maya okay mate zona mate na aron soizi ga tangin what is the sun again SPF kha anga zo no om zia tak hi ka tha thiam lo kai point mirit angza nge ninga recommendation ti hi engmo mizo en ron soi chen lok Mizo en ron soi chin lok la kan shevek thawa SPF to sun protection tro kami a value khania engza ta chin nge chati khani chu zona chle sun protection som thumai chuanga thati chu 30 or higher atia SPF tangkai na tak kha okay apani na kan kal hal mayang hun atam lo wangin how long does it take for flu vaccine or shot to develop immunity? 2 weeks. Flu vaccine ain chi wa tang eng nga rei nge khami a ven him na ron thok tak tur khan vaccine ain chi wa tang in ron thok tak tur chang kar ni ta la du ti na ni chu okay how many cups of plain water do most need per day? And what can influence how much water an individual needs? Anga tui no zat nge nitin kan mamo. Claim bera. Dong an rekop mai 4 to 6 ati. No li tanga no ruk ania. Chuan kan mamo zat khain anglo thaya ain anlo na chan tur chu kan Hriselna azir zelin tui mamo tamle mamo claim deu te po kanom don ti na ni chu. Okay. Name 2 good things that eggs contain that we mention. Artui ina athat na patni. Soi thai kan mem. Protein, vitamin D, le nutrients, shrang. Okay. Ole, ani le pu Lorenza
รอนสวยจิงคันฮอร์โมนexercise กันลากเฮียนฮอร์โมนกันทั่วก็อารอน release ข้ามีฮอร์โมนลิมน้ำมินรอนเป็ดตู้ข้าฮอร์โมนมิงข้าเสียกันเอาไหม endorphins ลิมน้ำบิกมักเวเดอไม่จู่เนี่ย exercise กันลากกันทั่วกันลิมน้ำมินเป็ดจู่มีอะไรจู่ exercise กันอีลิมโดนนี่ มักเวคบไม่ประเทียนมินเสียมดานหิมะโอ้ endorphins ก็ดำดอยเลยเนาะโตหรือตกค่ะการนั้น exercise กันทั่วกันดำดอยโตเด็กค่ะถอนินไม่ทันเสียมสักตานี่เจ็ดเวลค่ะวันรู้ไหมมั้งโอเคอันนี้จวนเปเปอร์ค่ะคงไงโอเคอาพี่บอยค่ะมาแต่มินปิกตีร์แต่คงไงยินอาพี่บอยเห็นลมมันจานี่นะฮอนตูตัวลมมันปฐุมนะฮอนตูตัวหันปิกรอเสียอีมิงปอยปิกทายาพี่ขันลมมันดูครับปิกงามิงอมฮีลมมันปฐุมนะฮอนตูตัวนี่ยังตูมิงเงล่จานนี่ลมมันปฐุมนะฮอนตูตัวใจฟ้าหน่อยพี่ใจฟ้าหน่อยไม่เราชวกเทงแอมจนลมมันเคยมาแต่กับเราเก่งไหมโอเคปวดตู้ตัวก็เก่าเช้าอ่ะปวดตู้ตัวนั่นหลานต่อตอนนี้ลมมันปนี้นะจ๊ะผู้จัดร่วงอ่ะกันเก่าแต่งของไงอันนี้เห็นลมมันปนี้นะฮอนตู้ตัวให้มินปอสักเสละเอ็งไงพี่ใจข้านะดอนห้องฮาร์โรเซโอเอ็งไงฮอนดอนพี่ใจเห็นมากเราเรียนดังขจรนี่อันมานี่ดูกันขันติ้วตัวนั้นบอกว่าที่ว่าเซอร์ไพรส์เอลิเมนต์ขันนี่แต่เสียจานี่จู่กันรอมันกันด่าแต่ที่อันมันจานว่าอันมานี่อัน value เจอขันนี่กันเทนนี่ที่เขากำลังใส่ดูบอกว่าเอ็งไงอันปอฟูสักตาเสละห้องไทยล็อกเกมโอเคอันหอนช่วงนี้ผู้จัดร่วงกันลมมันดังเละฮอนตู้ตัวอาวันว่า select ดอนเวมินเชียร์สักล้อไทยมเบนจามินโอเคเบนตาเราเฉาลกไม่หรอโอเค thank you กันรอไหมปูขันมินพลันสักดอนเนี่ยเบนตาจุงเราดิ้งลกหรอเงี้ยพิซซ่าเฮียนะปอฟูเอ็นลกกังexercise mat exercise ลากนะตัวเพร์อันนี้จู่เฮตาดงอ่ะกติเบนเงี้ยเบนอีดอนเล่เอ็นเวลกังมีปุ่นหูเวกันดู jump rope jump rope jump จัดต่อดอนนี่จู่โอเคส่วนผู้เราเริ่มมาเฮียนข้องไอ้ยินประคัดต่อเปรหอนตู้ที่มีรอนโปสักเทียมกันนี่จุกันชินตีรังอามาเปปราชเทียมพลังไงกันติไม่เนี่ยตาก็ปวดพลังติดกับเขาอะไรเดี๋ยวเราก็เฮ้ยตุ๊กดงอ่ะดงอ่ะอันนู้นนาวินันดงอันนี้มั้งสารินจูดงอันน่ะดงอามิงเนี่ยมิลครับโอเคจีบยังจีบอยู่ละกุดแบงงthank you ห้องห้ารอเล่ดงเองไงดงอันเองไงดนเล่เราไม่เคยBluetooth speaker Bluetooth speaker ดงอันนี้ลมอมลึกโอเคลมอมครบไหมที่คานจานินกันโปรแกรมจูกันเจ้ากันสิร์ไลเท่าข้าอัตตะกันนุนปุยตู้กันเนี่ยปุยหมอเนี่ยที่รอใจเนี่ยจังกันสิร์จังอิน exercise ปุยหมอเสียแต่กันง่ายขาที่รอข้างแต่ข้าบิ๊กตะกินกันหอนังนักตู้กันจังอินกันวักเวกันนี้ตินวิในดูตะขันวิลาอุละวิแต่อินวักปุยเวทีนังอินเราที่เซลซัสตังไก่ปอวิกันในดูหิมอนี่ตินก็วักผาก็สิเซลนั้นพอให้นัดชัดตักให้วิหันวักปุยวิในเราตันปอเวงหันวักกวลตะเฮียนอัชาไงตัวนั้นเราฟิล์มทรีนั่นนี่เอาเลยข้าใจนะกันโปรแกรมกันในไทยจูเนียเราก็คอมส่งแต่อินจะไว้จุงอารมณ์ทุกันสวยจานินจูจันขัดนั่นนี่ยังอินแค่มิน
กันโปรแกรมค้ากันตุ่มหุ่นกันบางไทยรวมมินลงง่ายเทียมอุละนักตุกจานาจวนดาเรียตาเชียดเสียหุ่นตะกันจันงติจวนดาร์กว่าเวลาจวนโจกันตุ่มดอนนี่นักตุกจานละมาจวนที่ขันจันตินินนกัลจวนลอมันอินดงไทยเสียดอนะอินนกัลเสียง่ายดอนะนี่ใจนะ presentation มินติสักตูนุลาเรเบคายเล่ nurse Lawrence แต่จงลอมทูกันสวยอันนี้กันอุปาเราเรมันจงใจในตอบนะมินขาดสักเซละงอยล็อกจุมิไม่ที่ขันออนไลน์แล้วมามินเราเทียบตัวแต่จุกันมังชามไม่อย่างเจ้างะก็ขันชุ่งปวนตัวปอยหมอแต่กันในวางินนักตุกจานละมาแต่ออนไลน์แล้วมาจังมินเราเทียบชุนจมเละตัวรินกันซ้อมมาเจ้ามังชาเฟกอุเล่